Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Yián tu uggwá RFA hoó de uggwá mediar ekkán hóbor. Tarík óilde 20 tarík January 2026. Uttú lekédde drug bebsa goré ókkol, eriya drug bebsa, oboidó bebsa goré de smuggler 11 zonoré Bangladecór Coast Guard fulice dóijje, ítarar fúañti faiyé de 750 bag simit. Buijjó né? 11 zon smuggler fulice dóijje, Bangladecór fulice ítararé, ítarattú faiyé de 750, mani 750, 750 buri simit. Buijjó né? Ín loi dóri ítararé dóijje, en hoódde Bangladecór fulice, buijjó né? Ítararé dóri óre de asé kanuni karwai gorí ítarar loi. Te dehá zadde ín to hono Mog no, Sammayo no, ín to bekkún Ruáingga falla héen lage mottí. Ruáingga óile de Bangali loi miyai zuañi óit fare. Te hotá hoitám saidde, bazi ókkol. Endilla bokto ibár maze uddá zodi Ruáingga koum thiañ loi besa zar hoilé, ín bekkún thiañ di di goradde, ín thiañ lla buli goradde. Tará hoóiyo fare, Moge Ruáinggare genocide goijjé, gorér, mumikka aró genocide goríbar, genocide goríbar Allah Allah asé diba, ódde Mog koum. Ruáinggare ítara ódde age zaiyo Ruáinggare genocide gorít fare kiyólla, Ruáinggar bútore ettefakiyot aijjó foida no. Ettefakiyot ettefak ói no fare Ruáingga koum, toto bosór man e Mog ine Ruáinggare genocide gorát táibo. Tala hoidde mumikko e Mog ine genocide gorí fare endilla Allah Allah asé. Tar baade yó nizor koume buzí fari baade yó endilla court, mane duniyar dhoóñr dhoóñr high level or, top level or court or maze Ruáinggar genocide or case solodde októr maze uddúa e Mog bage cemcagiri goredde, thiañ loi besa de Ruáingga koum. Ín afsusor hotá, ín hará hoitám. Ín de añára Ruáingga zuban meke mesal hoó dua, fañra bot beçar, boinna bot beçar fañra ceçó no uçé hoó de, auzubillahi minash shaitan. Hotá endilla ói giyói. Engori aijja edún Ruáinggar buzí ókkole, Ruáinggar mani mastor báiyain, alem ulama báiyain, murubbi ókkol nizor koumore buzái di. Ín de ki hoitám, dum malam mai feca goijjé man bazi ókkol ín ki? Endilla boktór maze dóke Mog bagi cemcagiri. Egi 750 bori simit hoódde, targara de Mog bagiri. Smuggler ini. Bana ini, bana simit no, ítara ódde dana bebsa gore. Mog bagiye inot diyóre dana bebsa gora bad ódde. Te ítara hono bikkin fade no fare. Kissú kissú thiañ lalsi, lalsi in gore de. Tóile in ítarattú na koumi gairot asé, na Islami gairot asé. Manúic inottú. Añí tolla barbar hoi de, endilla manúic, oboidó bebsa gore de manúic in. Dahait, sur dahait, inottú hono dormo nai. Ine hono dormo no sine. Nam de, ze dormo óibo goi, nam de, zara musolman óileyo, ítattú hono dormo nai. Ende zubane hoó de. Oinno dormo ola óileyo, ítattú hono dormo nai. Ende zubane añí folana e dormo mani hoó de. Endilla zin smuggler gore manúic. Ein manúic, inottú hono zat dormo nai. Buzón né? Te hoitám mone hoó de fura Ruáingga koumore bazi ókkol endilla golot kam ekkán no goijjó na, bazi ókkol, no goijjó na. Wokto ibá loi no goijjó. Tuáñra in Mog bagire bolai dór fanor. Buijjó né? Ar dhátu tuáñrar bol donor zoriya Ruáinggare genocide gore, zulum gore dekór. In bekkún sob tuáñra. In bekkún sob nizor koum. Buijjó né báiyain? Ekkán Allaré dhoraiyó, buijjó né? Musolman kuwalottu etolla hoó fore dua. Bara Allah hedayet gorouk. Ji, cukran. Assalamu alaikum.